Koilamati along APHLC Youth Wing lapen Women Wing aro atum 2.3 lapen 2.9 aron kroikre pu kachesong padopon. West Karbi Anglong, Tharve Abi arong amekar Chandra Teron ahem cheleledet. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Koilamati constituency kaparlo, Phre niphai kethom arni, arni kangsam porphai kethom ra achitim apor pen, Koilamati hithi irui pen kecho ahithi along, mate weekly Tuesday market along mei ingnipon. Laso ahithi pen Koilamati Presbyterian Mission School tovar krongthom kachetok along an kachesong armu ta chejengpon. Labangso kachesong along jasemet non malom ase angtong pen kachesong nangaret ke kedamtang hili ke-ot asong atum monsam alamdon kachetok ahut 2.3 lapen 2.9 along ketok dokok ajoinesi pini arni lapu-anset kachesong nangaretlo. Jongsi aron ateng pen inglong aso Sixth Schedule area along aphan kemesen saidesi kapanong pen dolo lapu tangte thang alam kahili dunji ave. Lasi non prapjin pen laso arni 2.3 lapen 2.9 implement me ako paprai serak nangji. Lapen kalite lahai nelitum kemang chun chetik ke kachesong ingtonte. Lapen ning ingsam thekthe pusi APHLC Central Committee Legal Cell kongchunbang Samson Teron pen klardak pen kapachinipon. Laso amei kacharipon Nilip APHLC Youth Wing ameiphu Devinson Bey pen mei chepahemphupon pen labangso amei along kachetongdun APHLC Central Committee dun meiphu Rajesh Tisso, Dihin Rimbang Rajen Timung, Longson Ingjai, SGB Lawrence Teron lapen kadokave bang 200 sose amuluk atum chetongpon. APHLC chethan peding nangpo! Peding nang, peding nang! J I Kathar chethan peding nangpo! Peding nang, peding nang! APHLC long live! Long live, long live! Khei pangtang nangpo! Pangtang nang, pangtang nang! Inglong aso atum ning kangsam pedo nangpo! Pedo nang, pedo nang! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Rajesh Tisso long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle te! Netum nangse! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle te! Netum nangse! APHLC chethan peding nangpo! Peding nang, peding nang! Sixth Schedule pangtang nangpo! Pangtang nang, pangtang nang! অপ'জ কৰাটো নৰখে। আৰু আমি অপ'জ কৰি থাকিব এইটো নোহোৱালৈকে, এইটো বিষয় যদি সিহঁতে উইথড্ৰ নকৰালৈকে আমি 2 বছৰ হওক, 10 বছৰ হওক, আমি নেএৰো। APHLC অৰ্থাৎ All Party Hill Leaders Conference হৈ আমি এইটো প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ যে অতি সোনকালে এই ক্লজ 2.3 যদি স্ক্ৰাপ নকৰে, তেনেহ'লে আমাৰ প্ৰতিবাদটো আৰু আগলৈ গৈ থাকিব। আৰু আমি জানিব লাগে যে ছিক্স শ্বিডিউলটো হ'ল এটা সংবিধান। যেনেকৈ ইণ্ডিয়াত আমাক ইণ্ডিয়া ভাৰততো যিটো নেকি এটা সংবিধান আছে, ঠিক তেনেদৰে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ কাৰণেও এটা সংবিধান, এইটো মিনি কনষ্টিটিউশ্যন বুলি কৈছে ছিক্স শ্বিডিউলটো। এই গতিকে এই সংবিধানটো কোনটো ধাৰাত লিখা আছে যে 10টা কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো এইটো মানে ৰিজাৰ্ভ কৰা হ'ব বুলি কোনটো ধাৰাত, কোনটো সংবিধানত লিখা আছে ছিক্স শ্বিডিউলত? যদিহে ছিক্স শ্বিডিউল মতে 10টা কনষ্টিটুৱেঞ্চিটো যদি নন ট্ৰাইবেলসকলক ৰিজাৰ্ভ কৰিব পৰা যায় বুলি ক'লে কোনটো পইণ্টত, কোনটো ক্লজত লিখা আছে, আমাক সেইটো দেখুৱাব লাগে। সেইকাৰণে আজি আমি ওলাই আহিছোঁ গোটেই ৰাইজ, যে আমাৰ পাহাৰীয়া জনগোষ্ঠী যিমানখিনি আছে, সেইটো হ'ল আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ পৰাহে আমাক এইটো প্ৰটেক্ট কৰা হৈ গ'ল। সেই গতিকে আমি আমাৰ কাউন্সিলত, বিশেষকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council, CEM, EM, MP, MLA সকলকো আমি আজি এই আপোনালোকৰ যিটো নেকি সংবাদমেলৰ যোগেদি আমি সিহঁতক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে West Karbi Anglong Tharve Abi arong along inut abangphu Chandra Teron alangli kedamtang Chiti achiklo niphai 6 arni pen hem pen kedamjui amat nonpu anta ahem nangcheleledet. Lasi ahem asor atum pen kachiningri pon padu le theklong pusitame 7086026546 along humri ik pen than pachini iktha. West Karbi Anglong pen Longki Rongpi lapen Rakesh Kro atum birta nangpali. Hem chevangvedet pu ke nangli ke achor iklo ke? Kalang iklo. Amen koson ikne? Sondro Teron. Sondro Teron di. Tangte mentu pensi la nangli chor ladak hem kachevang iklo? 6 tarik iklo. Chu kedamtang chiklo pen? Oh. Te pini an hem chevangvedetlo di? Te nangli abang la Sondro Teron achor iklo ke? Kalang iklo. Oi, ton de ta, chorlo. Ave. Ave, tangte na konatsi kedam-i pule nanglitum aphan nangthankang iklo? Thankang ke, pu dam pu doji pu ta thankang ik. Amat lapu amat dam ikjoi di? Oh, damjoi. Amat non anta nangchelele ik-edetlo di? Lang cheparlo bongsi thumponpet pu la-an ta bangsi nangthan thu iklo. Ha parai? Ha parai. Parai dam ikjoi? Dam amat ikjoi. Lapen non an vangvedetlo di? Vangvedetlo. Parai ta kap. Pini pen chiklo jon pleng limlo di? Oi. Ta, choro iklo ente ta. Aphrangsi nanglimen koson ne? Nelimen Longkam Teron. Longkam Teron, chorolo. Tangte non la hem chevangvedet pu, Teron sangho ke nangli kopilo? Neli pesar iklo. Nangli pesar. Tangte nangli la, nangli pesar hem pen kedam nangli thekdun iklong ma? Thekdunlong mane nelitum laso arni sam ladak field si practice, football practice bom jalo anke neli ba, alangli lapu pen hem, ne pesar abang vanglo, pham nangcheparphang dong. Nalo ta pesar dampo pu Hongkram damji pu la. La-an chotlo chingkidunlong. Hongkram damji pu pen ke non anta hem chevangvedetlo di? Hem chevangvedetlo. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.